Don Marley tum ili tum phan pir thelong nang kang hon nai mate ikang hon nai ke ipai ipu hin lodi lapen ipai ipu tum ke jong hele nang pi ili tum phan ha bi hek pe nang pathe nang pading school nang padun college nang padun lapen akia dat an seta me jong hele nang pi ili tum the o an le jong hele nang pi seta me di o pi o lo la tum han ke pi pe lo puke pu pe lo atema ami thang abanga o ka vi ko son ma ka ching hon ateng si asomar tum han seta me ching hon lo lasi ili tum pu seta me asomar tum sta jong si pedang an arta alimit dolo 25 pleng lo 30 pleng lo la an pleng lo plote ili tum seta me ikeng pen ka char jabji la pen ili pai ili potum han kang hon thu la pen ki pi thu je phansi bor inang ji aja tum do do hedi ha 35 years ko anani arta ke ong lo seta me apo pai phanlong le pa jorji phelang pa jorji la pen gari motor chenam po a girlfriend han pa juiji a boyfriend han pen jui rap ji seta hapu apai potum bang ke sar lok lok che rap dun de ja je titi hala hai seta me ili tum society long thek dam long titi lasi ili pai ili polo le pumachi penang an in nang pai nang pokali ke ni pai ni poke la sona bang ke kali anutin sitami isi society along jong se development ji plote hedi la hai a age limit pusitami ili tum chichini nang ji nili pilong olo pole ni la so video bang ke kasimar kali Don Marley tum sitami e pai potum han ke hang pe isia limit do la pen ime thang sitami responsibility do pubang chichini nang ji pusi la so video ka bonda pon la si video ning dok plote like comment share pic tha Don Marley tum do me thak me kurwang thu